Hello, muntina um sopi u le nao ka nam mite jouse, The Kuki Times in lemna kahin nei uvin. Chule tunia ikihoupi ding u hi Pa Peter Ngamsei, phat sotna pat a hiche media platform a kihoulimpi dinga ana kitem in, aman jong boi lheh henlang, phat nei mo lheh jongle, phat mantam tah ho ahin ladoh a, hiche media kihoukhom thei dinga kaum lhon jeh in, ama chunga kipa thu kasei in, chule salam jong kahin bol e. Na he pa. Nge, kum 2026 kum thah damsel a Pathen in eimusah tah kilhon a, tuni nikho a chulai mun a damsel a ikimuto thei jal in kakipah in Pathen kathangvah e. Kipa um in kum thah jong iga kai tauvin na he pa. Damsel in iga kai tauvin. Tunia ding ikimuto louna pen ajeh ho chu question khat le ni aban ban chan in dong jing kating na. Akhatna kaga seinom masa chu ipi ham tile, nang hi mi atamjon vang nahe in na, na lhaset tampi akihe in, ken jong kale khol khol a hile, kum 18 lang ana che tan, chulai jong chula ana sem tan, keiho neocha kahi lai ve tan na. Ati le cha sot mama tan. Chubana khangthah te hon jong, khanglui khangthah in jong na lhaset ho hi ahin sa jing hin na. Ahinla, koiman, itia nang umna chat ahilou, na personal life na, nangma hinkho mong mong chu detail a helou um thei hi jeh chu. Nangma kon in self introduction dan ding na pa. Na umna, na chenna, ahilou le, cha le nao, ji le cha, nei dan tho chomcha nin seipeh thei ding. Keima hi 1953 kum a Phunchong kho, Ukhrul District a peng kahi. Kapen jou kum 1 kum 2 jou a kapa ten Pathen ahin hou phat uva, kachenna kho Haosapup eina nodoh uva Kolgam kana lut u hi. Kolgam a kana cheng uvin ahile, kei hi phat chomkhat jou a kum 3 kalhin nai a thi ding a hung kai tan. Athi ding mong mong a khomite ho chun itile thi da a ging nam ti bou seh anga lai. Kagu seh seh mai tan. Kanu le kapa te Pathen in ahetsah jing tin. Amin hi seijui min kisa lang maicham kisempi le dam inte ti atahsan jiu chun. Vocha khat a maicham in sempi uva, kamin hi kapu min Houngam Ngamsei ahin. Seijui ho min Peter kitipa hi in sahpi kit uva. Cha chu maicham in sempi le hung damdoh a tuni chan a hi, tuni nikho a hi, nang toh ikimuto thei chu, abul chu Pathen in kahinkho eijop be pi ti kaseidoh nom in ahi. Anina Kolgam kachen lai, nop lai tauvin na 1968 December lha Christmas kon cha hin Burma gam a eimi acheng ho ahung kinodoh ta. Hichea chun keiho jong kahung pang tauvin. Burma government in India gam, Manipur gam a cheng jouse chu kachenna gam cheh a che dinga einodoh phat uva chu Burma gam a kona Manipur gam a kahung kichon uva, Simol a kachenna, Simol a kona Moreh, Moreh a kona Hill Town. Kaji nei jou va Hill Town a kahung chenna headquarter veng a, headquarter veng a kona 2011 kum a hi, hiche lai Champhai, keima tah founder secretary kahina mun a hi, kana chen lut ahi. Nge, kipa um in na. Ajeh chu detail a hin um ding ahi a chu, introduction chomcha kahin bol in te na pa. Thudoh aban che jong kit hitin, aban a kadoh nom chu ipi ham tile, Pathen lhaset minthang khat nahi a chu na. Kaga doh nom chu ipi ham tile, hiche la nahin semdoh na ding na, Pathen la ho nahin sem na ding ahi, tha le jung ti tan. Tha le jung jong chu achom in koi hite na. La khat hin semdoh kiti chu anom poi. Love song meimei jong, min asemdoh ding ahile, adom a khat toh kikhen a, akal uva lou le, akal u lou le sem hah ahin na, giltah semdoh hah ahi ti chun. Nangin Pathen la nahin sem na dinga pan nahin lah dan na le, ahilou le ipi tin hung kipat na Pathen la nahin semdoh ham, nahin sem thei ham ti chu chomcha nahin seipeh tong o. Pathen vahchoi la semdoh na ding hi kei jong kalung mong mong a um lou. Ahinla, hiche hi Pathen in kei kahinkho promotion eipeh na hi. Kum 10 kahi a pat na hi Church Choir BYF lasahna kahung pangin, abana Gamdi Choir kitho kahung pangin, KBC Convention Choir lang kahung pangin, phaiya kalekha sim lai MBC Central Church kakikhomin, MBC Central Church Choir lang kapangin, hiti chun aban bana choir lasahna kahung pang. Toh kilhon chun male voice kahin phutdoh kit in. Male voice lasahna kahung pangin, abana trio a kahung pang, abana quartet. Chule kaji nei kacha nei nunga jong trio lasahna kapan. Hichan jeh a Pathen vahchoi lasah thanom le lunglut le ngailu kahi jeh ahin. 1999 kum a pat a Pathen in promotion khat in pen. Ka la sem kipan a. Ti la chu, la sa ka thanop vang a chu, la sem ni ta ka jih got a pat jing lou. Imacha mong mong um thei lou. Ahin 1999 November la tarik 15 nikho a pat a chu Pathen in la sem na ding khat le ni in pen ti chu ka hung kipat na hi. Ahile ka la sem dan hi, abang hi ahile, akai ka lungthim a hung kilang masa a, akai a kona chu ala chang hi keiman ka sem a min. Anina abang hi ahile, hoina thusei ding eikipehna Bible chang ka sim hoa kona hi, ka lungthim a hung kilang a, athu hi ka jih doh a, akai ka sem loi min. Ka la sem la, akidang pen tah chu ipi ham tile. Tua, Chaga pabei te mipa, meithai te dinga mipa kiti tua, KBC pungpin, meithai te nikho a lapi a aman jing hiche ka sem pa hi, akidang mong mong a ka het e. 2011 Champhai a ka cheng tan, 12 kum a hi nute hin nikhat, meithai nikho a thupi sei dinga hi, in ti bu hin. Kei hin iti meithai nikho a thupi sei meithai ho kiti bu ba kei pen ta nung ti bu kati. Nang ka sei tan, midang ka sei lou ti ka kigel a mang jel. Pathen lungset a chu houbung a lamkai ma kipan thupi Youth Day, Christmas, Good Friday, chule thupi chom chom chu kan sei thou ve. Meithai te nikho thupi kiti mong mong, ei sei ding a lom na. In not khum phat a taona ham ana ka kiman. Bible ka sim a, ka tao, ka tao, ka tao, ka tao a ya chu. Meithai te nikho thupi seina an pat da chu. Dukan ka bol lai hin. Dukan ka bolna Bengali chapang khat hi ka tousah. Ken amaho meithai ho hin dan iti um am, no meithai ho iti hin khom am ti ka toh a. Abana college a kana tohna oja ho, Meitei ho meithai ho um dan tabang ham tia chon dan ho ka lah doh a. Hiche kitoh a Isaiah sunga meithai te thupi chu ka gop khom a. Ahile chini ka kigo lai chu, hiche ala chang pa hin kipi chu. Bible ka sim a ko, ala chang chu ka jih doh a, cheo a kai ka sim. Ahile, hiche meithai te nikho nia te thupi jong ka sei, ala jong ka sah doh chu. Ala jong chu ka sah doh. Hiche chu ka hinkhoa Pathen in promotion eipeh na, akidang khat. Anina akidang pen chu, akidang chung pen chu ipi ham tile. October 22, 2023, ibul gal lai tah hin na. Kei hi, hiche pat a chu KBC pungpia Vice President kahi chu. Ka kigel a gal lai hin, houbung a nai ho hi, building cutting, galhabun de, tilkhong de Bible routine ka kisim chu. Church meeting program ka kisim a. Hiche dinga Bible study ka bol chu, pung 6 vel a. Apat pat ha chu, la chang hung kilang chu, TV a lekha jen hung kilung ha bang jing chu. Ka hu ka mai chang hung kikhai la ta bang. Ka jih doh pei pei chu. Ka EMFDI lapi khu, lapi masapen khu. Ka jih doh a, ka jih doh jou kei a hi, akai sim tang eta, guitar ka kila le. Akai mama chu ka lunghang kilang. Hiche akai pa khu ka jih pei jel chu. Hichu ka dam sunga ka la che Pathen in. Da, eipeh mong mong, inampi uva dinga, lapi ding mong mong, eipeh a, ka la chu. Within 30 minutes, minute 30 sung kah chu la chu eikipe chu. La dang chu kisim vanga, kijih jih a dih ding ngam na. Put a be, be la kibol chu. Check, check in. Hapta khat chang lut da, kibol, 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 tun vang, apha mong mong ta, pha mong mong ta le kiti pha le. Hiche chu akai kisim lou ji chu. Akai jong chu kisim dam ta kihol la kibol le le. Ka dam sunga ka la sim la, meithai te nikho lapi le. Inampi Pathen in eikou nau, hiche la vang hi Pathen eipeh mong mong direct a, apat pat a eipeh a ka la hi. Ala chu ipi tam pa, hello ho ding cham khat sei ta jim dia, nampi a ding ala na sim doh pen. Pathen kouna o khu ngai uvin na. Ahile, tua la tampi na sim doh na pa, ina tin khat chu, meithai te a dinga na, ahin khat chu nampi a dinga, nampi a ding. Pen chu na, nampi a pen chu alamin chu, hello lai ho dingin khat la nin sei tang o. Ngai uvin kouna o. Nampi kouna khu ngai uvin, Pathen ngailut kouna ahi. Inam mite kouna ahi e, kouna mun jon in che uvite. Pathen kouna o kijahna mun, GMFDI, cholnga louvin che jing ute. Pathen bela taokhom ding. Pathen kouna o kijahna mun, GMFDI. Cholnga louvin che jing ute. Pathen bela taokhom ding in. Jou a kan sei gu la chu na he pa. Na la sem tampi hi mi la sa he chu. Ahivanga chu koi a sem hi ham ti chu helou tampi um ding na. Tabang a chu introduction hi mi jouse hin bol na. Ipi le ta chu min an ha het jep na ding a chu. Hi la sa sa jing uva, a sem pa helou ti khat chu um jeh a chu na. Kan bel doh doh ahin na. Astia le, la hi Pathen jal in tampi na hin sem don na he pa. Khanglu le na sem ho jong, hiche lai phat na chun ana ha sa uvin na le. Tua khangthah lai tu phat nan, keiho phat na ti ta nge, keiho khang a na sem ho jong hi, kisa vung vung jing in na. Kati dan chu Pathen in na la sem ho hi amang chai kati nom chu. Ale, kei ga het ding a hi, ka neo jep lai a na, la khat kana sa sa jing ju, hoi na jong nungah hon gon la hon na sa jing chu. Ipi la ham ti le athi mel pua. Na, hichu khu kei jing jong kana sa ji chu, guitar kana kithil chu le kana sa ji. Ahile, tu khangthah jep ma, na, tu le tua ding a, na sem ho la, ka ga het kit chu ipi ham ti le, hiche nampi la jong ahin na, nang sem chat hi vang chu kana het lou in ngai ka sa hi. Abana chu, Momoi na sa sa na, Momoi na sempi jong khu, vana um ka pau jong khu, athu gil ka sa chu. Na le, thugil tah tah, nan sem doh ji ni ji chun, keima chang tan ma kipa thu kan sei nom in na, kan kipapi mama in. Ahinla ta kan vel le le, question kan doh nom ipi ham ti le. La na hin sem, ti la pat na tu chan gei a hi, na lunggel a hi ijat tabang gei a na hin sem doh dem. Na le. Ahile iti lai phat na chu, la na hin sem pan ham ti, chomcha hin sei tong e pa. Ka kipah e. Ajong jong ka sei tai. Pathen in promotion in pe a la kan sem pan na hi. November 15, 1999 kum na. Tuni chan a ka la sem doh jat hi 150 vel lhing ta ka tahsan hi. Ka la sem na chunga ka kipana lim pen kei hin la ka sem ho hi. Ka sem jou phat Pathen koma kipa thu ka sei a na. Koi tabang khat ka la ang ke la ang le. Taona ka lhan hi a. Asa ding asa nu pang chu taona ka lhan chi chi. Acha, acha, acha. Hiche jeh hin ka kipana lim pen chu ka la sem a kona ka kipana lim tah jeh pen. Hiche na la sem hi keima ka lhagao hin ko ei suhat ne na. Ka kilungmon na hi. Tha ka kibe ti hi, ka jah pa chi, ka la sem a chun ka kipana lim pen. Hi ka sei doh nom. Tu meithai te la pi ka meithai tamtah ni mu pha le. Na la sem a kona hiche ka kitilkhou na hi ti. Tunai chan jong chun KBC ex Women President nun jong, acha sa ji thi nunga chu na. Acha la kona ka kitilkhou ka kilhamu na hi ti. Abang in Egypt gam la sem chu ka pa ven angai nu be adam mo athi kon jong chi la chu ngai ti lou jong chu. I cho tabang ka ja, pe ti a ding na sa ta ei suhat ti chu. Ei tilkhou chu na. Tilkhou na pang. Ya chu la kisem kiti hi, min an sa doh a le, a sem pa jing lou tha kitilkhou kiti chu na. Kisat kiti chu. Hatna che a kini. Hatna che a kini. Na kalbi tabang a pang. Te chun ka ti an, o, Pathen ka kipa behseh. Keima cha hilou be. Nang hiche nei sem doh sa a, angai hon. Lhagao lama halna, chule nang kitilkhou nei, ka kipa ta, athah be a. Abang le ka tao le ka hilou na jong chu ka kipa be. Hiche chu ka la sem chungchang a, tuni chan a, ka lungthim a, um jing le, ging jing le, ka kipa pen. Kipa. La kiti hi na. La tamtah kisem na, ahing lou em chu. Alung khu kisem na, kisa, kicha, kicha chu na. La hing kiti pen chu le. Mi kila chu angai a, lhagao hinkho a bang, lungmon na nei a, lhamon na nei a, kitilkhou na nei a, kisem thah na nei a, pen thah na nei thei pa chu chu la hing chu na. Nge, nge, di. Abana kahin doh nom kit ipi ham tile. La hi seima bangin 150 ti vel. Exact chat chun hei jong chu. Dan chu chu phamei hilou hi tam mong mong hin na. Tam mama jingin. Hijeh hin jih doh a hin sem doh a lunggel hin sem ding jong chu. Kei vang chu ka ngap chan lou hi langkhat a sei ding a chu. Hijeh a kahin sei nom pen chu ipi ham tile. La hijat na hin sem hi na he pa. Nom lou hi chu. Hijeh a ka sei bol chun Kei jong hin love song hita ta le, Pathen lai kha hita ta, khat le ka compose go na hile. Lengdoh thei mong mong lou chu. Ipi ti ham kihe lou na. Potdoh thei mong mong pon hi, hinla. Nangin la hijat nahin sem hi, nahin semdoh na dinga hi na. Hahsatna te tang hi. Ahilou le, kipalna thei, ahilou le, asip hah dan, asip nop dan na. Boina nahin toh dan ho. Ei, la hi mo sem a kisem thei pon, la kha isem ding a le hichan a genthei kithoh a, taona kimang a thu dan khat chu na. Kijan hah a, lunglut tah a kibol hi ti. Hahna, hahsatna nahin thohna pa chu, chomcha nin seipeh den kati chu, la nahin semna a kona na, hahsatna nahin thohna pa. La semna chungchang a vang hi, hahsatna kiti kei hin kahet be hah na. Ajeh chu taona puma hung kiboldoh ji hi a chu na. Hahsa ti a sei ding hi kanei lou ta di ta. Ahi a kasei mong a. Thil jouse hi Pathen vahchoi lai hi a chu, Pathen a kona panpina kiti kipa thu kisei, Pathen a kona kichang kiboldoh hi a chu na. Kei vang chun, hiche la sem dia hahsa ti vang chu kasei thei pon. Ama vang chu la khat sem lou na ding a vang chu abei chu ahipon na. Bei lou. Athu, akipatna thu hiti ding. Abana alai hiti ding, achaina a conclusion ti ding. Akan khom a chorus ti vang chu lunggel lut chu. Phat lut chu na. Hita da ja ka mo bol thei lou. Hapta ni chang la ka chang lut na jong chu na. Avel vel a, ti di nap lu khat tia. Ti me hai se la. Tum bang ka mo mo tan ti di. Iti pa la hin. Akai kisim doh ji jan na. Aja ha chu la Pathen thilpeh, Pathen apat pat a ipeh chu thil chu ni chu na. Aja ka sei te ni chu. Aja chu, aja ka kipana, mi a kona comment ka ja ka kipana. Lentah khat chu ka sei lou lou khat chu. Mi khat in, la jat kisem pa Peter Ngamsei ta si, ka sem avang. Achung di e, ti ka ja chu na. Hichu chu la Pathen panna chu. Pathen lhagao in, ei manchah pi ti, ka het ti na khat chu na. Chu chu hi. Nge. Kipa um e na. Ken, na la sem chu ka het tho vin ahin la. Hijat lou, mi sem dia vang chu ka na gel lou chu. Ken ka gel dan a chu 50, 60, 70 ti la ho. Chu dan chu ka ti na pa. Sem doh na ka kin cha jong. Agel sang a lai ja na na sem doh a. Nampi cha nam khat na nang jal a suhhel na chang hi ka ti nom hi. Ti cha na sei na. Ken ka neo lai jong ka sei ta, ka neo lai a thi mi pa ti chu na. Keiho khang neo lai chu chila nang la sem a kona chu cha nam khat na. Pathen thu langa na. Hung a la sa na kisuhhel na pang chu. Ele chong chu ngai kana sa man. Tua jong, khangthah te ho na nen sa sa, mo mai na an sa jong chu na le, ba na um ka pau ti jong. Adang chong ngai poi ka ti. Keima khangtong to apa chu ka ga sa na. Ti chu ka hin pa cha mama. Chuta le, la lang chu, in chun nang jong nan kisei doh tan, hiche ngaina sa di san le, hiche apoimo di san, hiche Pathen eipi pan na ti ho chu nan kisei doh tan, na poi su ngai be ta pon ten. Abana hin che jing hin ten na pa. Ta ka ga doh nom pi ham ti le, hiche nampi la nan sem hi na. Cholnga louvin ti na. Ngaijouvin kouna o ti na. Hiche nan sem hi Pathen a kon hi na ti. Le, Pathen a kon hi ti hin. Hiche hi, nampi a dinga na sem hin na. Adang ho chu nampi a ding hi tho tho hi chu. Tho tho. Jong le chi aphat ta kitoh a. Aphat ta kitoh a, nampi a dinga special. Special mo mo. Special mo mo. Na. Ena ka ga sei nom chu. Abang khat hin gel hen lang hin le. I kinga nampi taona mun a na. Na chi ho jong hi, ipi i jo kisei nam. Sei sei um mai thei di chu. Dem thang um mai thei di. Na. Lekin ka ga doh nom chu, ipi a kona na, pa, ipi ti lamdol ta, na hin tahsan a na, ale ipi ti lamdol ta, Pathen lai kon nan kimu a, pan na hin la ham ti, chomcha nin he chu le. Ka kipah e. Hiche thuphon nung di hi ken jong ka pum het lou. EMFDI kiti mun khu niseh a mai ka jot. Ipi um ham jong ka het lou na. Lut jong ka lut kha lou. Ama chu la kum 10 val nung ta na. Mitcho Albai, chatmona ko, mi tobang ho, kivet ko na. Ngailutna na kitohna mun chu na. Adi ta. Kihet lou chu. Ahile, KMT a chairman pa, kei le ka sopi pa Hemlun. Ama galjam a hung doh. Hia chu, insung hina chu, ka ga vil chu. Ka ga vai lhon. Taona ima ka man. KMT lamkai hon, kholai mun a nga dan chu. Inga ta ve, hung ta ngo ka ti ta te nu, ipi ham ka te, thuphon um. Ka jao le. Ka jao a pa da chu, ka phat chi, kichi pe sen tin, tuni chana ka jao chu, ti vang hi Pathen a kon mo mo hi. Ti ka tahsan le chu. Ajeh chu, ka kisei jouse chu, kipumkhat ngailutna, lhagao mangthaina ngailutna, huhdoh louna nampiu, Lhagao mangthai tam behseh tai ti chu. Chule hiche gal hi na nampiu, keima nahin bel na diuva, ka kou ni ngailut, ka ngailut kouna ahi. Gal tahtah ahile, ni ni na pang, imacha nahi pouve. Hiche chu la da. Abana, na tao diu hi, na nam sepai ho na tao diu, ti taona phun hi chu, thuphon na. Abang le, na gal mite koma, na nam mite khu, na taopi hi, na taona thei, na bol thei, na huhdoh nem pon, kitaopi kit na. Taona thu na phon chu pa pan. Choi ka ve do, chuvang Pathen a kon mong mong hi. Ti chu ka, hicha pat a chu kei hin, abul a pat a kan phak chen a, athuphon jong kicheh. Amin, vannoi ka pe, ka thu til Bible hi jai ta ko na. Atua, tulai Bible ka het don, a Bible mama, adem, adu thu ja na. Vannoi ka pe, ka thu til Bible hi jai ta. Ani na, thuphon si le, athuphon le kitoh a, ka thu a ka houpi na, abung achang ta, asim doh chi, na sim na de, ima chi chi ko na. Asim chi chi. Pathen a kon hilou Satan in hoilang Bible chang lam cha adam, akiphon a, Rom bung 3 chang 16 bang sei pha lou. Satan hon Bible chang mong man chang mang sa lou na. Pathen a kon, athu chang hung kon le, Bible hung kon lou na, kipa o mama, thuphon mama iti, aphun ka bol, ka phak chen chu. Chule, keiman thuphon, thu kha ani thuphon kanei e ti chu, English ana sei chu. Hicheng chu min pha jin na. Tua ka thuphon hi, nangho nam mite a dinga jing le thai a de ti kicheh ta chu la. Inampi uva dinga thuphon mong mong. Pathen in eiho nam mong mong eingailu ti photchetna. Leiset khang a soh kha lou, soh jong soh talou ding, koima nam jong kavil lou, vil jong kavil lou, nangho nam mite kangailut jeh a, ka o, kangailut o a kahung vil nahiuve ti kicheh sel jin na. Israel te chu tahsa kangailut nam mite hi, nangho hi lhagao a kangailut nam mite nahiuve ti. Hiche chu photchetna, ani hi pe chu, ahile gal kipat tila mi jouse, houbung, houbung ngai tao chu na. Vannoi hot li ngai tao chu. Mi a kipat na. Ahile, adih tah seh a chu, kipat tila solchah mi chu. Mi jouse na. Tijat ding, tao soh. Aga lam a le, tijat puma chu, hoi ti bela tao, mi chu kitao soh thei chu na. Ahile, vannoi hot li ngai tao pa hi, o lo la hung dai de, hung dai de, August tarik 30 la ngai thuphon um ta chu na. Amun amun a, nei va neo cha cha oi jong le. Hiche lai mun, ngailutna na kitohna mun a keima kiphong kahin. Hilai a kakiphon na kakounau mun a hi, nampi a taona mi nati ding. Nami sah lou hi ding. Antia pat a chu chu kiji chu. Hiche lai mun hi tahsa jong na gasatna ding mun, lhagao a na gasatna ding mun, taona tilou no nabol thei macham. Oi, ti chu na. Ahile cha kona chu, hung kitao chu. Chu na hethem lou hon, suhdam toidam tho jong le. Pathen a kon mong mong. Ahijongle, nampi a dinga, nampi kitundoh na dia, tua Meitei ten, tha chimit dia i got uva, separate i tao chu. Kilhen hoisel i tao chu. Separate a i tao jeh a chu, government in, atuma kivaipohna, ese, ipi dia kitao chu. Nampi kitundohna kitao. Ahethem lou hon, abang in, ilai taona jong het dem. Ahile Bible a taona adih poi, ka tao lou kiti nom um ta, ka doh ji le. Sei di ha ji lou. Adih ta chu. Taona adem e kei kidang kasa. Taona dem thei kei kalungdon chu. Pathen ngailut chu nampi ngailut ding, nampi ngailut chu nampi dinga tao ho ngailut ding chu la. Adem lou ding chu na. Dem kiti chu bol lou hel. Bol lou hel ding chu dem sei sei Pathen adei a kala chu. Bol vang bol lou ding, dem vang. Kei la kong lou phai nampi a dinga hi chan le tu. Ni jat na taona. Nikho 815 lang hita chu tuni nikho. Hichan le tao thei nam sunga, kipah um behseh ti ding chu. Vannoi leiset kona eiho nam sunga, nikho 815 jen, isia tao le pung tao ni tao kiti, soh kha lou chu. Hia chu Pathen in inam ni phattheiboh ni thil kila ding chu na. Anom dem jong le, cha kona Pathen in inam kila tum ding chu na. Taona bang kibol thei ta chu. Hiti tia chu, kei chu tuni chan a hi, Pathen lhagao ko thuphon hi, Pathen a kon mong mong. Aphatchetna kicheh chu ipi ham tile, Pathen Lhagao in ama thuphon kipat dinga pat a hin, Petros-a Gabriel vantil kahin sol ding. Hung chet chet chu la na. Thuphon vei 56 lang ta chu. Gabriel vantil thusei ma hung a, keima Gabriel vantil kahi. Ata hingjing le Pathen uvin thusei ma in sol ahi. Ahung ding a ding, ni ja, tuni nikho a pat, ni thum lhing ni, ni nga lhing ni, ni dang hi ja le, ichi, tuni cha la thon lou pi la. Hiche chu phakchena chu na Pathen a kon ahi. Pakai Jesu peng ding, vantil Gabriel amanchah chu la. Messenger chu la, vantil Gabriel chu la. Bible ka kitup chet. Hia chu, khat khat in, na chapa Bible jil a, khuchan jil a, na tahsan lou ta. Ichi jil khu, ichi jil pi pa, o ka ngai hin na. Akin a poi e, athu kibang chet na. Bible jil ho chun, vannoi ka pi ka thu ati Bible na jil u hin. Athu na jil u hin. Hiche athu hi, tahsan chate jouse i jil soh kei hin na. Hiche thucheng pi pa, Bible thucheng i jil u pi pa, Pathen in, o a, i nam mi ho nam mite, ei vil uva, ei vil uva, ei houpi hi. Hiche o jong chu ken ka tahsan. Ahi la thu, akin a poi. Thakhat ahi kati pi chu. Tua hi, na hepa. Question khat ka doh nom khat. Hiche chung chu na hi na. Tua chu ipi ti tam ti le, Lai Thuphon hi, Pastor Evangelist ijat ham khat hin na. Akiphon dan adeilou chu, Pathen ahung kiphon ta hi jong le, ipi dinga, hiche lai khat khat la kiphon ham. Na le, Pastor ordain chang, Evangelist ahilou minthang tahtah na, Pathen thusei minthang tahtah khat chunga hi akiphon a, pha hilou ham. Ti chu question chu. Hiche a chu ipi dinga lai kiphon ham. Hiche a kihina chu ahetthem na ding uvin chomcha in sei tang. Hiche chu mihem lunggel chu na. Nang le kei lunggel jong chu Pathen a hatah, Reverend ijat ham um mai um chu na. Amaho koma, ahile chance len tahtah. Amaho koma kiphon kiti chu. Mihem lunggel chu Pathen lunggel chu um chu na. Pathen in thupha asei ta chu na. Ngailutna na kitohna muna keima kiphong kahi ati ta chu la. Ipi a ngailutna kitohna, evangelist nun ama apao sepai hi a, asepai pan a Pathen a toh pan ta chu. Achule sepai sunga jong ama hi kham api u chu, inspector rank hi chu, officer bou chu di ta chu. Oh, acha, acha. Officer bou chu me. Achi, achen a dalha a, eiho gam a hung a, ama mong mong in mitcho elbai chat mo, akichop bou chu. NGO pang lou. Government kithopina pang lou. Akigel gel a Pathen in eikouna chi hi, ka gam sunga Pathen natohna, kichom mong mong chu na katoh da, akichop khom a bol bou chu. Ahile chu Pathen lunghei ni chu la. Tuni chan a mitcho elbai chat mo na kong ka khosa koi mo. De te, de te. Koima chan i kida uva, i tham nom, i pam pai bou chu di ta sei a. Chi keu jong chu ti hin, lam sa lam thang a, he. Dong ho jing ni koima chan, i clear jong a vet lou hi. He, he. Ti mitcho elbai, khu mu lou, future la kinatpi di um lou, sin kiti chu, a ha di dan chu, i het soh kei. Aja chu Pathen thil um chu ka to, mun lim cha, hitabang mitcho elbai chat mo na kong ho koma kiphon ni. Adih ahi, atah ahi na. Ngailutna ni kitohna muna chu keima kiphong kahi. Hilai muna na nampi ka kou ahi ti kiti chu la. Aja chu Pakai Jesu Christa jong mun lena peng lou pi chu la. Bethlehem bong in a min imacha gel lou muna peng chu la. Alena pat vaicha chan hi avil thei ni, chibai bu thei ni chu. Chu chu. Chu chu hesa chu la. Ahile bangin Robert jong khu thilha ahi tu chu na. Thilha ahi tu chu. Ahile Ababa jong khu May tarik 3 a peng chu. Kidang ta chu. Ahile chapa thusim hi ipi ti em tile, akho uva um lai uva hin youth camp abol. Ahile cha Reverend Houthang khu speaker chu. Nikhat hi, ama hi anung lam a to, "Boi, nang pum to lo," tia kou uva na. Baba ja. Nang hi mi vangpha, Pathen in kidang tah na manchah ding. Pathen in phatthei naboh ding. Nanu napa Pathen phatthei boh ati ti chu. Ipi jong helou ti. Koima nang ipi helou ti na. Acha, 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 acha. Ahile cha akona hi, Baba hi mai khangdong mi kitup tah chu. Ama hi, mi na bol bol ham, thu a kibol ham khat chu. Hiva hi hung kijen kha chu. Evangelist ten an tao pen hung dam hoisel ta chu. Ahile keyboard ma abol thei jeh chu lasa jong bol thei. Jeh chu nilhah seh le amaho khun insung maicham phatechan nei u chu na. Ahile cha khu keyboard ma pe ama hin Bible asun a Bible sa tao tao jing chu na. Jeh chu Pathen in ama hi manchah. Thuphon a hung jao chu la, ama hi anu oi sunga ma pat a keima kamanchah dia kana gonsah ati dam ve chu la. Ahile langa Rev. Houthang in Pathen in hesah ati chu na. Nang hi Pathen in kidang tah na manchah. Pathen phatthei na cha ati tong kituh thu chu na. Di chet hi chu. Kituh chet hi chu. Chule ngailutna na kiton nu jouse chu la. Evangelist nu na bol lou khu. Malai mi jong kimat ta lou chu la. Ato thi lou, asopi lou, avan asopi lou, ano lou. Iti ba jong le, ini si bu chu na. Deh ta, deh ta. Jeh chu, i het diu chu la, a Bible chu kituh tho tho. Mi lou mi pen, mun a hung kikhum chu la na. Jeh chu, ipi kon ipi se ngailutna le kitohna mun a, ngailut Pathen kiphong hi na. Tua nam mite ngailut Pathen kiphong hi. Hichu gom lam tai. Achuti le, question tampi, phachompi kidong tan na hepa. Lasa minthang khat, la sem tam khat nahi jeh chun na. Nahung gollhang til lai pat, la nahin sem til lai pat, tu chan a hi na. Lasa iti ho, Pathen lasa competition ho. Hoilai hita ta, center hita ta, na ahilou, khosung hita ta, hichu ahi. Nana jao kham ipi pi a nana jao vam chamcha sei tang o. Kolgam kachen lai kum 11 kahi dem. Khompi la kitetna kapang e BYF min na. Kei hi le, neocha kapha pa la BYF la jinai pangsa. Kaloi ho ni ho chat keu. Ani bong lo ki ma u ham bon ki lua ya sa. Kei hi la ki hi la le hebe ye tu chu. Ya o hi lai, o bo lai pansa yin na. Acha, acha. Voice ma ho. Ya chu khompi phat la kitetna kana pang ta, kaneo lai. Ka gollhangna la kitetna kapan masatna pen chu 1987, 1978, 77 a hi Moreh a hi Tengnoupal District KNA Olympic chu. Kuki National Assembly. Ya, ha bolai bolai ta na. District level Olympic ni tin. Acha, acha. Football kichepna, goal sit chom chom. La kitetna Bible nung chin sei kitetna jong chu. Hiche hi kapan masatna chu. Kapan masa ho lou kitet la kisa chu na. Iden thei la na ne ni ni ti khu la kitetna. Hiche chu khatna kala. First. Ahile Bible nung chun seina khatna kala. Abana, lasa lunglut kahi jeh. Sopi pa Lalneo, Lalneo ka radio artist pa pen na. Moreh a hi Salvation English School a oja pang kha. Ei jong chu lasa lunglut ama la thi ma hi ja chu. Kei na ka kou khom a ka loi mi thum, mi li ka kou khom mi thum. La Vocal Quartet kong kiti u chu na. Ka kipa ba try ka u chu. Acha, acha. Mi thum bou na. Mi thum. Ahile. La thanom tah ka sa jiu. Hoinam ka sa jiu. Tilai tah hi All Manipur Gospel Song Competition chu. GM Hall a hi. 1978 ham. Kiti na ka gin, ka sei gin. 77 jo. Ahile, chai ka kigo do chu. Ka la sa u che le. Tonggim te le Pu Gi te ka hem, ka man tu ni ti te, ka kijil le chu. Jing ka ni ha si ka kisu to le ka sa u na. Ngal dia. Ka pu nu chu. Min kita lo ke chu. Mo Manipur state level a. GM Hall a kan sa u chu. Mi ho chen khat na la dai gun. Tapa ho in sa sa le, ei man kile ngai num tu la. La sa num lai ta tu na. Ai va, mi ho chen khat na la te te dai, ei gun. Ai, kei chu ka nop lou. Ai chu la chu, olia ke se othuma ka sa na. Mi ka thin lou lai ya. Second ka la u se. Acha, acha, acha. Second ka la u in tin. Hiche chu, All Manipur state level a ka pan masa na second ka la nau na. Abana ka jinei chu Churachandpur College a kan pan chu. Ka post hi music instructor post chu. Acha, acha, acha. Abol ding um hilou la, thu dan. Ahile, ka pan lai tah ahi, tua ka principal pa T.S. Gangte na. Ama promotion ma director, directorate am chu, director chu. University a na. Alam a hin. Churachandpur College a jong group nan sol de hi, kei mopoh nei ta chu. College student ho invite kabol lou chu koima kigo talou. Ahile Pa Mangcha director pa, na pan te gari pa da, alam pim talou. Achaina kei a kala sa khompi, Lalneo ho le kachop khom a, kakun u chu. North East India University pung ki khat festival chu. Competition item chom chom tin Western song um le cha chu kapan. Cha chu kakun uva. Aja kala mama chu. Kala pi chu na. Hichu chu kasa uva. Group a khat na. First an la chu. Ai, kata. Solo chu mi Lalneo mi artist nana chu. Ama na sa khat na. Hichu a khatna la sese, item jong sa khatna la sese chu. All India level, Maharashtra ka chu. Oh. Akola kiti tin na. Maharashtra chu jong chu la sa kiti na um kit na. All India level ta chu. Ta chu North East India na. North East India University, college pum jouse, festival kiti na um na. Chua khatna la sese chu All India level a chu Manipur University, Telangana chi kai ta. Acha, acha. Ka chi u la. Ahile. Eiho sahna Meitei ho hin, ipi bou a kitotna neo le kha le na seu. Anuisat dan u kati. Kei chu, hiche pi hi, keiho, akidin phat le, an bol dem tai. Ka kihou lou thin. Ka dindoh uva chu thipchet jeng. Ahi chu All India level a chu thinglhang mi kihou se kai la sa na. Ken sa, thang nan nek tai ka kihou. Ka loi hon ama ama nan nek tai kihou na. Stage a ka din kan sa. Mi ho jong lin in tin. Ahi chu film a la sa min thang ho jat sa pang. Ahin chua chu kila talou na. Position thum nam bou kana. Ipi ham tile ka loi ho chun. Chulai a fancy dress hi khamna thei an kimang chu. Achu chu na don u, ipi ham na neo le. Ka ding ni va chu, ka loi pa o jong dei bang suhdoh talou na. Apoh na dan dan chu. Hicha chu khatna ka la foreign ka lhun diu ta chu. International a ta chu. Nai cha khat chu. Nai cha khat ka lhun. O, ka loi hon, ai lou lou na bol le, kei chu la kitao tao jeng, kilo lhum jou talou. Ahivang a chu, India level a tribal mi Western song a represent kan bol pau chu na. Hichu ka chi lou ta chu. Nam pumpi thalheng tabang kai tau chu. Hichu la tulai mo ti Doordarshan a chu nisi an la la jeng chu. TV kini la kive kha lou jan na. Hichu chu ka dam sunga competition na ka jao nai. Chule ka dam sunga lasahna male voice, kana phutdoh male voice phai a lekha sim sese. Chandel chu Tengnoupal se. Male voice lasahna kana pang e quartet phai a um sese. Mi li, Haokip male voice kati uva. Akinai cha um khom kahi uva. Doctor Holhun, chule U Seilet, U Lunkhai, kei, mi li hin abang le Olam Len, abang le Hilen Pathen la ka kasa. Ahile, tua kasei masa, quartet masa pen jong chu, KBC fellowship a jong, ECA te fellowship la ka kasa chu. Border. Tamu langa jong, Methodist ho khom pen la ka kasa na. Ka jini chu nei jou a, try uva kan sa a, achaina Ngamboi le Mona toh kan sa chu na. Hiche chan chu, competition. Competition hilou. Try uva, quartet, male voice a, lasa kang pan na, hiche chan chu kang pan na hi. Acha, hiche kan sei hi. Achuti ahile, nge. La sem khat le, la sem minthang khat le tia chu na hepa, la sa hi na thanop jeh a, chan ho nan sem doh ti nei chu. Na thanop louna lampi ni kha nang le, sem jong lou chun hichan lou di na. I thanop na lampi a i chi a le, a lampi pi khat chu. Pathen vahchoi na lam pang ja, i vahchoi pa, a lung le i kipa ja, promotion ni te kati chu, a gom cha na ka. Na. Chi jen la, kiti nang na jaovin, try o i o tampi um in na, chu sia. Na vang phajan le chu international kichan nau na. Chu min hoi che di na, ei pi jong le. Ho di pon na le. Ahin ka sei nom chu. Hichan a la sa ka thanop vang a hi kei hin na. Hita solo a artist hi na ding mo mo ka lungthim a um lou. Solo khat, artist khat kiso di ti na thanom di lou. Ka lung a um lou na. Lou lou ka hom lou chu la. Ama bou houbung a pate ka kai nam le. In pi phat kasa vi vu ja tu chan a na. La sa chu i dam sunga hi David in lim lem Noel kanei lai sa ka Pakai ka vahchoi ti ti a hi chu. Chu ka chepi. Tile, kipa um e. Tile, thu poimo tampi kidong tan na. Chuti ahile, la sim minthang khat hi jeh chun, phat hi achaina lang di chu hung hi tan ten na le. Tua kahin doh nom chu ipi ham tile, la tampi na sem doh tan na. Tampi na sa doh tan, competition na jao, thil tampi na bol doh tan na le. Ahinla kasei ma bang chun, khang hi, hitia hi, aphat chi dungjui hung kikhel ji hin na le. Tekah thudan khat chun, Pathen jal a ho chu leiset hina jol a chu hung teh ding ahi. Na, neo khat le hung teh ding ta ding lou chun, tua khangthah ho hin ahin sem ngai ta chu, na noiya ho hin na le. Ahilou le koi tabang khat chun la ahin sem nom jong um ding hin tua jong. Hia chu amaho la ahin sem nom ho na. Pathen la ahin sem nom ho, Pathen lama mi hin puihoi nom ho hin. Ipi ti lamdol a na, la ahin sem uva, ipi ti kimanchah uva, ipi ti pan ala uva, Pathen la hoi tah tah ngai tah tah, nampi a dinga manchah thei dinga la ahin sem doh ding ham ti tilkhouna na, achomcha achaina lang dingin hin seipeh tang o. Keiho nam hi Pathen in phatthei bohna kidang tah khat chu pen. La lama hin Pathen in phatthei eipeh u chu. La jong mi a sanga tamjo, lunglen la, chujongle gamngai la, nam la, chi chom chom item thil sen ni chu. La hi ho tam pen, vannoi leiset a, la sa tam pen le, la kisem tam pen kihou le, eiho Kuki lam ta tam pen le ka ginchat. Jong ka ginchat thim ji tho. La hi ani sa pa pen na. Hia hi chi Pathen phatthei bohna chan nau khat. Ahin kipa me lam chom chi na. Nam a dinga jong, gam le go a dinga jong, lunglen la jong, chule la kidang dang chom chom Pathen in eipeh u chu. Ahin kei ahile Pathen vahchoina lampang. Ahin Pathen vahchoina lampang a la sem ho ka tilkhouna nom pen vang chu. La hi, la hing am e, ti pa hi, i sumil lou ding. Di chu, di chu. La hing umna dinga chu eima jong Pathen a kipelut ding, i hina kisuhtheng ding, lhagao a kitulutna, ahile Pathen in la hing eipeh ding ti ka sei nom e. I hina dinga Pathen in eimanchah eipeh ahi. Ate tah nang ka pe tan, in ko tan, mal nam mite la Pathen in bung len kung, amanchah na, ama ahingna jeh a chu. Pakai a dinga ahingna, apumpi akipehna Pathen in kidang tah amanchah. Ama la jouse halna la, la hing ahina. Tun i nam in angaichat chu, chutabang chu angai e. Solfa theng hi ding, ahina jong lhagao a hing ding, ala in sem hon la hing, hichu i nampi uvin Pathen vahchoina la sahna lama, i ngaichat khoh pen ka gel in ahi. Hichun i nam sung uva hitabang umdoh na ding pau te kati hi. Kei hi la ka sem nai vang solfa lam chu ken training kana bol lou, hiche lam chu kei thepna ka nei poi. Ahin i nam sung uva solfa them tah tah tu hin i um tauvin. Hiche nei ho chun Pathen in eipeh u talent hi, ahinga amanchah na dingin, Pathen a kitulut utin, Pathen manchah khat teitei ding. I nam sung uva Pathen manchah, vahchoi la semdoh khat dingin, hiche hi, i nam sung un ngaichat ahin, la sem ho chu, chu i lungthim gel utin, hiute ti ka seidoh nom pen ahi. Kipa me na, phat chomcha jong la nom tah in kihoulim in na. Nge, ka kipah. Jong la sa hi ka thep lou vang a hi, la sa vang ka thanom jo ke, ni chana sei ding na ka thanom in. Nang toh ka kihoulim le kei jong nom ka sa mama na. Le kei jong, kei le kei jong hun tinga ka kitilkhou hi. Hia chu mi, i lunglutna na, loi thanopna langa hi i kihoulim toh le, kithanom in tin, kitilkhou to khat be pa. Nge, ka kipah. Nge, ka kipah e.